Ekká dua goró bazi ól. Añárar maa boin beci mari félaiye. Siddafara, Monnifara, Sitilla, Mondur bútore beggún mari félaiye. Daktor Kamal Hodi bore cóhid gorí félaiye, bom mariyóre. Baade de asé, ehón mane beggún doijjar hañsar mazé giyói, Cinamatti hoó de eçé, Jahazgara eçé. Te héçe bom marer de ehón mora baade kessú nai hén hoór. Ena gorí onora dua goró Allar waste. Salatul hajot gorí dua mago, añárar maa boin endilla. Beggún doijjar hañsat giyói. Doijjar hañsar mazé Mog bagi bóle bom loiyóre hamla gorer de. Hañsa hañsa beggún mora. Hañsar ma, doijjar ma bom marer mane beggún kulor uore uiththé goi. Tar doijjar tui de asé no laiya zargói de, fañs zon no mazé 10 zon 20 zon uçí ar dhubi zargói bóle. Ehón telifón goillám de, hóbor failam de, doijjar hañsar mazé. Enora dua goijjó ma báiyain, enora dua goijjó Allar waste, dua goijjó. Duror mazé ehón 70 zonor uore manúic mora hañsar mazé gozai yián hoór. Sai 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 re faniye báca loi zargói de, tuli tuli hañsar tulle yián hoór. Dua goijjó bazi ól. Andáror mazé tará fotó mari no farer, video gorí no farer. Online nai, internet nai, kessú gorí no farer, ekká dua goijjó. Añárar maa boin endilla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asón añárar emergency group or báiyain? Acá gorí de bála asón, Allah bála rakók. Ar uggwá báiyain bála tákibolla dua gorí. Hás gorí báiyain de bout, báiyain de bout dhoilla dhoilla hotábatta ókkol hoiyar aiyér, zar de hén amra ziyan aiyér yián eri. Hás gorí decór foristiti beci hóraf. Fottí uggwá báiyain de tún decór zin maa boin ókkol asé, attiyo sozon ókkol asé, bái bondú ókkol asé, taralla dua háir gorá. Ar tarare zeddúr fare héddur sóhozita, ze zeddúr gorí fare héddur, zubane faro, nize zai faro, háte faro, sóhozita goríbar dorhar ehón. Ikká ar ikká tanatani goríbar honó ehón cómot no. Hás gorí ekkán jinis báfi sinti soó na ya. Añára ze decór mazé así, e decór zonogon ettefak, ettehad asé. Toi zonogon ettefak, ettehad táke de zaga yiánor mazé muckil ókkol hom ó. Kintu ekkán dec loite báfa sintar fore nizottún kessú cesta, nizor kún, rokto, zan diya fore. Toi añárattún, añárar boyos to honó beci no, Allah dile 91 lóti dibari buzi, ibá lóti dekí dire, yar age no dekí fúnni. 91 dibari buzi, ibár mazé to Allah dile furafuri buddí, buddír thaimor mazé faiyí. Yar age óite loiya foijjonto cúdu dá diyan zani de añára. Duñra diyan añárar bútore nai. Añárattú duñra diyan nai ni, cúdu dá diyan asé de. Mani ar theng no bandile to bainde fangire fiça hái fari añára. Hotá no buzó? Endilla manúic óiye. Te hás gorí ó bái, endilla mon añárattú no bandá foribó nizor decólla. Dec keéngorí faiyum de. Fottí uggwá báiyain de, ze zeddúrot asé, ze zagat asé, hé zagattún zubane, zubane modot goró. Faille zefor modot goró, aró faille nizor rotor modot goró, hátor modot goró. Yíanor hotábattí fottí uggwá báiyain de hoiyaré aiyó. Aziya ubare ibare honikka teli tuliyaré hotábattí no hoiyó. Báiyain de zin goijjé, oforad goijjé, buzí aibó ekdin. Beci din oforad goróde hítararé thaim de Allaye. Feruainnare thaim no dene Allaye, bout din no dene. Goddonaré mota gorí aró dóro diri ekkán ama. Hábai dabai aró. Fottí uggwá báiyain de decót mazé añára goru sóol faillí, moic goru faillí de eçe asé de no ya. Goru zibá bola wa, híba bec dame beca za, híbare hára zorai fele. Toi yaiyo de zendilla hobo hobo oforad goitte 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 goddona ekkana mota ói wa. Toi ibare khet gori goddona sai dóro deri. Toi fottí uggwá báiyain de gori ki félai de hínore fissá rakí aró muúmikká zin ór. Híkka ekkana fottí bái de zeddúr fari eddúr cesta gorí. Saájjo modotor hát barai, rotor hát barai, zubanor hát barai, endilla gori aró hotábattí hoiyaré accúm de. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji ji, buzurg báin, keén asón? Incállah, añí bála así, onorá bála táibolla dua gorí. Hás gorí ekkán rekod tula foredde, añí honó rekodor mazé no mati, añí hotá eddur no zani hísafe. Toi no matibo. Aijjar rekodtán ekkána bekkúne fúniyóre ze zeddúr fare céar gorí diyum. Yar karon eçé Ukiyamma maramari óiye dé, eçé BNPr fuainde duan fat báñgir. Hé duror mazé abar hottún fore Jahangir ciyarmenor fuainde ki óiye, laçi sóça bonduk tonduk loiyóre neillé, neillé itará duñrai ainné. Ehón BNPr fuainde hoódde ki, inde bekkún Rohingya fuain aiccé dé nai re. Eén hoór. Rohingya fuain ainné dé, Jahangir ciyarmene hoór. Taila BNPr fuainde abar ki gorér ela, ikká gune? Itará ekalla añáráre maitte aiccé hoiyóre, eçé bódun manúic haz kormo goitte aiyé dé manúic, itará haz kormo goitte aiyé dé, itará baijjar. Yián to baijjar din dekí, taratari ki óiye, eçé muúntu ar to manúic beci aiyér. Taratari híndor ói, oinno mikká to duñrai di félaiye. Ta afazoto dui sair din aní, kiyá bar kúla ham moros goríbolla, bair noite mana gorí din ekkán ar. Endilla aró military Telegram channel mazé leikké dé aziya, hóde endilla Busidongor mazé Ruáingga 10,000or uore Mog bagiye Mondur mani military ókkol loiyóre niyaiye buli hoiyóre, ítarar fúañti training diye buli hoiyóre, ítarar fúañti mani fuain ókkol diye buli hoiyóre, Busidongottú 10,000or uore Ruáinggare maijje Mog bagiye. Endilla aró Busidongor elakar mazé military training diye, tor fuare military diyos, baade dase, e dase, hoi dóri loi zai zai, 10,000or uore fuain ókkol, juan ókkol bon gorí rakí nizamor mazé mari félaiye. 14 bosóijja, 55 bosóijja, endilla endilla manúic ókkol loi zai loi zai, 10,000or uore mari félaiye. Mor bái, añí dua goijjó né, hóbor beci ói zargói, hotá beci ói zargói. Mor bái, añí hotá ar no enne, dua goijjó, ar bad baki onora foriyóre buzí loiba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Endilla aró Mondur elakar mazé, Mog bagir mazé, Ruáinggar fuain ókkol logorot dóri gile, ítaró gór bari furai di féle, ítaró fuain táile inore dóri loi zagói, beca beci mor bái añí lamba gorí leikké né. Iín mor bái añí bad do né. Añárar zulumor honó címa nai né. Te aziyar video gín sailé ar zulum honó yattú ar nai duniyair mazé, honó insane, honó januare, honó kafere endilla zulum ar duniyair mazé nai. Te iín sai onora joldittú joldi toiyari loiyóre aizó goi, ar honó hotá nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Ruáingga, Ruáingga báiyain bála aramot asó buli acá gorí. Hás gorí mui aramot nai, mor báiyain, sintaye gúm nai. Perecani dase ki goijjum, honó kul no fai. Toi aziya 6 tarik, 8 mac 2024. Tarik mone raikkó, din mone raikkó. Toi mor báiyain, Arkanor zominor mazé añárar maa boinaindóre zalem Mog bagiye dase mari mariyóre dase genocide goríyóre, nosol kuci goríyóre dase añárar koumore zat furai feler. Ó mor Ruáingga juan ókkol, onora seton ói zogói. Onorattú gairot nai né? Gaar mazé lou nai né? Onorar maye bafe morottu óiye de yíanor mazé, zedin onora duniyair mazé maar fetottú óiyo, édin hondilla gorí kúci goijjé. Kiyólla? Añáttu uggúa morottu óiye, añár fuaye endilla endilla ham ókkol goríbou, añár fuaye dase añárar koumoré basaibóu, añár fuaye zimmadari ham goríbou, añár fuaye hoto dhoilla dase maye fuaye íbaye goríbou de iín fíkir ókkol gorédde kúciye. Aziya mor báiyain, añára morotfuain juan ókkol óiyoré, añára engorí Bangladecór tel farar tole, nizor dase zindigir mazé dhailot de, tel háibolla, soil háibolla, engorí mehénnot gorídde mor báiyain. Añára zat no né, Arkanor zominor mazé aziya bídiyo ókkol beggín niyeli aiccé de no né. Rasta rasta 200, 300, 400, 500, 200, éilla éilla mori mori fori fori táikke de mor báiyain. Onora bídiyo soó na, onorar muúntu beggín dase lekíyore, onorar muúntu aníyore cíyar gorí diyóm. Iín hás gorí bídiyo iín dase zaga bozaga ói giyé goi. Military ókkolor cenelot, Facebookot, Twitterot zaga bozaga óiye mor báiyain. Onora deikkó de óibo, kessú báiyain de no dekó de óibo. Onora cúndor gorí mor báiyain soó. Azzú furai soó. Añárar gura gura báiyain ókkol, fuain ókkol, maa boinain ókkol, bura manúic ókkol, rasta rasta mor báiyain, síyolor girar hañsa hañsa, fúñçe fúñçe mori mori táikke de. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí onorar bái, Bangladecor midiya Mahbubul Alom Minar bái. Decor bibinno foristitir harone onorar loi hono hotá di no fari, hoi no fari. Onora añáre beci muhabbot goron, WhatsApp or group ot mazé join raikkon. Robbul Alamin onorare kobul gorouk. Kúb beci sukor faní giyé onorar loi. Ekdike decor obosta háraf ói giyé goi, Robbul Alamin añárare kobul goijjé, céc foijjonto dec abar notun bábe sádin óiye fán óiye. Añára to 1971 salor sádinota no dekí, tobe Robbul Alamin añárare yiánor mazé azad goijjé. Ebong añára zara nirofokko songbad hóbor lekkí, hóbor añára prosar goijjí, añárare aziya zonotaye beci somman goijjé, añárare kúlot loi naiccé, añárar loire sijda fori fori haindé añárar loi. Añára nirofokko, hono sorkaror fokko no accílam, sompurno nirofokko zonogonor fokke, sadaron zonogonor fokke añára ki goijjí? News goijjí, alhamdulillah, zoi. Onnodike Arkanor obosta deki beci feth fuijjé, Arkanor mittur obosta deki beci feth fuijjé. Wallahi azim, Robbul Alamin ziba onore añáre toiri goijjé, Robbul Alamin ziba asman ebong zobin toiri goijjé, Robbul Alamin ziba añáre onore faler, ói Robbul Alaminor kosom hoidde, Arkani ókkolor loi añár dil beci hañde. Añí cúdu Allar hañse yián dua gorí de, ó Allah, Filistinor musolmanor hañse aziya Iran asé, Filistinor musolmanor hañse Lebanonor Hizbullah asé, Filistinor musolmanor hañse aziya Yemenor Huti asé, Afganistan asé, Katar asé, Kuwait asé. Aziya Arkainna musolmanor face, añárattu acefacé musolmanor rastro nái de, aziya Bangladec cán bade tarattu hono zaga nái, honikka zaibor nái. Tara aziya zulum goille dunguri hañdi sukor faní felai Bangladecor naf hodi dori zagoi, Bangladecor somudro dori zagoi. Obocece Bangladecor hono BGB zodi tarare uçíte no dile, tara obocece dubut dubiyore somudrot mori zagoi. Ó Allah, morodde uno musolman, ó Allah, añárao musolman. Añára Allar dorbaror mazé asmanor nise, zobinor uore zedún kolma foijjá musolman asé, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Robbul Alamin somosto kolmawalare musolman beggúnore bái bái banaiye. Kintu bái óar foreyó onorare zeddúr sohozogita gora fore, zeddúr gora fore eddúr añára gorí no fari. Añára onorare Bangladecor mazé zaga diye, Bangladecor mazé Bangladecor zonogonor kátire zaga diye de hono Cek Hasina diye de no. Cek Hasina fotome zaga no dil, Cek Hasina sorkar zaga no dil. Somosto Bangladecor zonogon zehón kefi giyói, Hefazot Islam zehón long march or dak diye, hodo añárattu long march gorí Borma dhukkim boiyang hoi dak diye, obocece ei Cek Hasinaye tarfore dhukaiye de Rohingya ólore. Ó Rohingya musolman bái ól, Bangladec abar azad óiye, tuáñrao sohozogita faiba. BNP sorkaror amolot tuáñra zototuku sohozogita faiba, tuáñra yián mone goró goi, tuáñrar Arkan azad óibolla, Arkan azad óibolla, Arkan sádin óibolla, Arkanore sádin gorí musolmanor rastro banaibólla zototuku sohozogita gora fore, Robbul Alamin BNP r fokkóttu goraibó. Ebong Bangladec sorkar ze falthi giyói, añárattu ar dhor nái. Añára beci dhorot accílam, tuáñrare aijja kúli hoir. Ó Allah, hono Rohingyare sohozogita goille, recom loi zaile dui tar Allah háiddo, recom, mosjid, madrasa in goille dó añárare beci saf diye sorkare. Honodin añára mon kúli ham gorí no fari, añára beci dil sóro gorí ham goijjí, kintu monor beta tuáñrare buzai no fari. Tuáñrare monor beta buzai no fari, monor bútore beci beta. Eçé NGO loiyóre kissú musolmanore sohozogita goittó gele, NGO r maiddome háiddo, rosom, fat, ikká ekkana sohozogita goittó gele mottor háraf sóge añárare saitó. Beci, beci tracking ot rakító añárare. Beci nozorot rakító. Añára zar karone aijja Arkani musolman bái ókkole engori Bormat mori zargói de, engori agat goredde, aijja kafer Buddhist ókkole hosto dedde, añára zaiyóre tarar face darai no fari. Iya tuáñra dua goró. Tuáñra mozlumor dua honodin berto no zaibó, mozlumor sukor faní honodin berto no zaibó, mozlumor maa boinor mittu honodin berto no zaibó, mozlumor cícu fuaindor mittu honodin berto no zaibó. Zara Naf nodit mazé bacer, zara aijja Arkanor Mondut bacer, Busidong bacer, moriyóre Robbul Alamin itarar mittur usilai Arkanor azad goraibó. Tuáñra honodin monobol no báingo. Kintu tuáñra ettefak, ettehad hoó de yián cíko goi. Aijja añárar Bangladecor obosta só. Sára Bangladecór manúic beggún zehón ettefak ettehad ói giyói, satro ól, alem ulama ól, daktor ól, bebsayi ól, BNP, Jamat, Cibir, somosto beggún zehón ek ói giyói, aijja Robbul Alamin sáte sáte añárar azadi aní diyé, aijja dec sádin ói giyói. Tuáñra bái ókkolottu zedin niki tuáñrattú ettefak ettehad tákibo, zeéñtte tuáñra nizera nizera ettefak ettehad ói faribá, Arkanor zobin tuáñralla sádin óibo, Arkanor zobinor mati tuáñralla sádin óibo, Arkanor zobinor mazé Bangladecór forzapto sohozogita tuáñra faiba, kintu tuáñra tuáñrar bútore ekota ówa foribo. Ó bái ól, bazi ól, añárattú wallahi beci fet furer. Kúda ke kosom, añí Mahbubul Alom Minar hoóidde midiya. Añí zob zob sukor faní félai tuáñrallai. Hotá hoói no faridde, decór obostá ma beci duradurít asílam. Eçé bidiyo fosar gorat asílam. Ó bái ól, añárattú beci fet fuijje, beci fet fuijje. Beci dil hañder. Añárar musolman bái ól hosto fadde. Tuáñra beggún ettefak ettehad ói giyói, añára zotottuku fari sohozogita goijjum, mon kúli, dil kúli, Arkan azad óibolla, Arkan sádin óibolla, Arkani musolman ólore Katar, Kuwait, Saudi Arob, aijja ei ze Huti, Hizbullah, Iran, zebabe Filistinire sohozogita gorer, inshallahul aziz, Bangladecór musolman ólor fokkóttu endilla sohozogita tuáñra abar faiba. Cúdu tuáñra Bangali ól loi bála táki, tuáñra nizera nizera ettefak ettehad ó. Incállah, onek kissú kúli hoi faijjum, ziín añára bigoto zalem sorkaror amolot hoi no fari, zalem zahel sorkaror amolor mazé honó hotá hoi no fari. Tuáñra Arkani musolman bái ókkolore samanno hodin mosjid madrasa gorí dito zaitam de, er uddá añárare saf dito de, saf dito de, Kúdar kosom, saf dito de añárare. Beci badar bútore rakkíl, beci sibor bútore rakkíl añárare. Ei jahel sorkari bái. Robbul Alamin aijja itarare loi giyói notun babe surjo udoye Banglar zobin abaró cúndor babe gothon óibo. Añára Arkani musolman ólor fokke así, añí táikkum mittur ag foijjonto Robbul Alamin zotottuku fari añí onoralla cesta gorí zaiyum. Onoralloi Bangladecór frodhan montri ziba óibo, ziba nirbacito óibo, íbar loiyóre tuáñralla zeçé bowa foré eçé boiccúm. Tuáñralla bóli Bangladecór zedún montri ministar óibo, unor fuáñre ettefak ettehad óiyore tuáñralla boiccúm. Boiyóre Arkanor musolmanore ki sohozogita gora za, Arkani anore sádin goríbolla ki gora za, Arkani musolmanore keéngori sohozogita gora za, incállahul aziz, tuáñra sóge dekíba. Froman ó faiba, sabut faiba, boi boi alap gorí, zoddur sohozogita gora foré tuáñralla gorí zaiyum, incállah. Sorkarolla alap gorí, sorkarolla mocora gorí, zoddur gora foré gorí zaiyum, somosto musolman ókkole. Tuáñra honodin eka no, tuáñrar fuañre añára así, tobe tuáñra zon ar zon hoijja di, gali galas di, fitok no gorí, ettefak ettehador sáte tuáñra solo, añára Bangladecór manúicor bálobaca, alem ulama ókkolor bálobaca, sorkaror bálobaca tuáñra oboicói faiba. Oboicói faiba, oboicói faiba. Robbul Alamin tuáñrare kobul gorouk. Allah beggúnore susto rakók. Allah beggúnore hefazot gorouk. Allah Arkani somosto musolmanore hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.